Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Малум тирвал, алай вахтунда «Худда пекер багъа» конкурсдин гьерекатар кьиле физва, заявкаяр кьабулзава, заявкаяр кьабулунин са югъ амазма, эхиримжи вахтара гзаф арзаяр атанва, са шумуд ихьтин суалар, къаб алай месэлаяр, гьялна кӀанзавай месэлаяр эцигнавай чи иштиракчийри. Идаз талукьарна райондин администрацияда тешкилунин комитетди вири месэлаяр веревирдна ва са жуьре и месэладал кӀватӀ хьана. Чна гьа месэлаярни квез ачухарда. Къенин чи суьгьбетда иштиракзава Дагъустандин культурадин лайихлу деятель, чи лезги гзаф мярекатрин тамада, ведущий Ярагьмед Мирзоевич Ярагьмедов. Салам алейкум, Ярагьмед стха. Алейкум салам. Гьуьрметлу тамашачияр, мад сеферда лугьуз кӀанзава, гзаф ихьтин гьялна кӀанзавай месэлаяр, конкурс хъсандиз тухун патал, ихьтин лугьудайвал, са фашалвални авачиз тухун патал хъсан жюри хкяна, ам язва, жюридик квай членарни язва гьар чкада хъсан авторитетни тӀвар-ван авай чи векилар. Ва гьакӀни лугьуз кӀанзава, чи тамашачийриз, чна WhatsApp-да тешкилна группа иштиракчийрин, гьаниз гзаф ихьтин манияр, чпи тамамарзавай куплетар ракъурзава, чун гьабуруз килигайтӀани жеда, гьадаз гзаф ихьтин тебрикар, меслятарни къалурна ва и кӀвалахдин терефни чаз аквазва, и физва, и рахунра, кхьинра, кагъазра аквазва. Ярагьмед Мирзоевич, эхиримжи чи тешкилунин комитетда конкурс тухунин положениеда дегишвилер туна, чаз куьне гьам галай-галайвал ачухарна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа къе-пака вири кӀвалах генани еке гьерекат кваз фида, баш уьсте квез гаф. Салам алейкум, азиз дустар. Сад лагьайди заз лугьуз кӀанзава хьи, и чи лезги халкьдин манийрин «Пенкер баха» тӀвар ганвай конкурс сад лагьай сеферда кьиле физвайди я Дагъустанда, Лезгистанда чи. Гьавиляй и конкурс эхирдалди хъсан кьиле фин паталди чна са кьадар тир гьерекатар ийизва. И лугьуз жеда хьи, и кӀвалахни хъсандаказ, йигиндаказ вилик физва. Инал Мизамдин стхади лагьайвал, конкурсда виридалай хьтин къиметар гузвай жюри хъсанди хьана кӀанда. Гьа кӀвалахдиз килигна чна ирид касдикай ибарат тир сад лагьайди жюри тешкилнава. Жюриди вужар кватӀа къе чна лугьуз кӀанзавач. Амма лугьуз кӀанзава хьи, жюридик квай ирид касни чпиз хъсан авторитет авай инсанар я ва, гьелбетда, и мани лугьунин къайдаяр чидай, гьа кӀвалахдиз къимет гуз жезвай инсанар я. Гила и йикъара има са кьадар вахт я чна конкурс малумарна, иниз атанва заявкаярни са кьадар чи манидаррилай, юлдашрилай, дестейрилай, абур саки 30-лай виниз атанва. Гила вахт хьанва и кӀвалах акъвазардай. Чна хьана са кьадар тир вахт хьана, ашкъивай инсанриз, иштиракиз кӀанзавайбуруз чна виридаз буюр лагьанва. Гила акъвазарзава чна. Акъвазардилай кьулухъ чна 26 лагьай февралдиз килигзава чун видеоматериалдиз, куьне ракъурнавай, гьуьрметлу иштиракчи, иштиракиз кӀанзавай юлдашар. Гьавиляй чи тӀалабун я и йикъара кхьена 26 лагьай февралдалди ракъурун видеоматериал чаз, Мизамдин стхади лугьуди, гьиниз квез чизва, Мизамдин стхадин WhatsApp-диз или электронный почтадиз ракъурда, личкадиз. Гьаниз ракъурда, ахпа гьабур оргкомитетди вичи веревирдерида. Мумкин я и 30 касдикай виридавай иштирак ийиз тахьуни, вучиз лагьайтӀа ам аслу жезва а кӀвалах, оргкомитетди мумкин я, зайиф хьайибур, зайифбур аваз хьайитӀа, куьне ракъурнавай материал чаз куь акунвай туш, чидай туш. Гьавиляй ахьтин материалар, куь ракъурнавай материал бегенмиш тахьайтӀа, мумкин я конкурсдик акат тавуни. Гьавиляй за виликамаз багъишламишун тӀалабзава, куь дуьз гъавурда кьуна кӀанзава, конкурс чӀехи важиблу конкурс я. Эгер гьаниз чна гуда, эфирдай квез аквада, сайтдай квез аквада, конкурсдиз ахъайнавай юлдашрин список жеда. Гьана гьа юлдашриз гьа списокни тешкилзавайди чна иллаки а куьне ракъурнавай материалриз килигна. Гьуьрметлу тамашачияр, и лагьай гафарихъ алава хъийиз кӀанзава, куьне ракъурзавай роликар телефондиз къачудайла, телефон кьун кӀанзава и къайдада, гьар кьвез акъатдайвал, гьа и куьне лагьай манийрин бинедаллаз чи музыкантри сегьнедал гьадаз талукь, вуч лугьузвай тир? Гьада аккомпанирование, гьадан къайда жагъурун патал, гьи ладай тамамардатӀа. Ахпа, Ярагьмед Мирзоевич, чаз куьне и хтунвай дегишвилер кӀан лагьана кӀанзава, и яшдин гьакъикъатдани. Яшди чи фикирдалди килигна чна, конкурсантризни, чпин заявкаяр ганвай юлдашризни килигай вахтунда чна эцигнава 18 йисалай и виниз. 18 йисалди жедай юлдашар чна конкурсдиз ахъайзавач, гьуьрметлу юлдашар, им аялрин конкурс туш, им чӀехибурун конкурс я. Гьавиляй 18 йис хьанвай, гьадалай виниз тир юлдашривай иштирак ийиз жеда. Мад сеферда тикрариз кӀанзава, конкурсда ава кьве номинация. Са номинация язва пенкер баха мани лугьун, кьвед лагьай номинацияни я вичин рикӀиз кӀандай, конкурсантдин рикӀиз кӀанзавай халкьдин мани тамамарун. Ва ихьтин месэла мад. Гьар са конкурсантди вичин кӀанзавайвал, вичин рикӀиз кӀанзавайвал анжах са мани язва. Ракъурзава, конкурсдин, хкягъунин конкурсдиз ракъурзава са мани. Кьве мани ва за пенкер бахани яда, за ахпа алагуьзлуни яда лагьана виже къвезвач, юлдашар. Я пенкер баха ракъурна кӀанзава, я ракъурна кӀанзава маса халкьдин мани. И кӀвалахдин куь мад сеферда лугьузва, гьар са конкурсантди тамамарзавайди анжах са мани. Гьадаз вичин жюриди къимет гана, гьа къиметдал асулу яз, ахпа чна гьахьтин пишкешарни а кӀвалахдиз килигна гузвайди. Мад са алава хъийиз кӀанзава, и конкурсдиз, хкягъунин этапдиз ракъурзавай роликар хьана кӀанзава кьилди къачунвайбур, гила къачунвайбур, атӀа виликдай маса сегьнейрал янавайбур ракъурун виже къведач. Яни, Низамудин стхадиз лугьуз кӀанзава, бязибуру мехъерин абур ракъурзава, бязибуру ракъурзава са маса концертра ягъайбур. Гьабур жедач, юлдашар. Исятда и аламай вахтунда, кьве гьафте ма, и кьве гьафтедин муддатда куьне кхьена, куь, амма клип хьиз, клип лагьайла, кхьена хьиз ролик, ракъурна кӀанзава гьа ролик. Ахпа, гьуьрметлу тамашачияр, и сегьнедал экъечӀна макьамар ягъунин къайда, гьадани са жуьре дегишвилер ава, ина чкадал алай чи макьамдарарни гьазур я. Гьадакай гьихьтин дегишвилер хьанватӀа? Сад лагьайди, эгер конкурсантдихъ вичихъ галаз музыка, яни халкьдин алатар, музыкальный алатар галаз хьайитӀа, буюр лугьузва. Чна клавишный инструментар кутазвач. Ахпа акапелла чун хьайивал, яни музыка гьич галачизни тамамардай ихтияр гузва. Гьадалай гъейридини, эгер музыкальный сопровождение хьун паталди, чи Кьасумхуьруьн культурадин дворецдин устӀарри, гьабуру ийида сопровождение музыкальное. А роликарни вучиз герек лагьайтӀа, а чи музыкантриз чир хьана кӀанда куьне гьи тональностьда язва, музыкадин темп гьикӀ я, гьабуруз килигна абуру чпин гьазурвал акунин патахъай. Ва къимет гунин патахъайни ирид кас жюрида авайбуру, жеда къимет гузва 12 баллни системада. Гьар са мани тамамарла кьулухъ конкурсантди и жюриди ирид касдини хкажзава чпин къиметар. 12-далди, садалай 12-далди. Сада гуда ругуд, сада гуда муьжуьд, сада гуда 11, 12. Ахпа общий лугьун хьи, санал гьабур къиметар кӀватӀзава ва гъалибчиярни жезва низ гзаф баллар хьайитӀа. Вучиз лагьайтӀа са тафаватлувални сада патан тежедайвал, анжах жюриди къимет гузва, жюриди вичи тестикьарни ийизва чи гъалибчияр. Мад сеферда лугьуз кӀанзава хьи, конкурс чна тухузвай конкурсда са фашалвални хьана кӀандач. Гьелбетда. Са гьавиляй чна и жюрини гъизвайди я Махачкъаладай жеда, Дербентдай жеда иштиракчияр. Гьавиляй, юлдашар, вири дуьз хьун патахъай. Вучиз лагьайтӀа истемишун я чи меценатдин, мад лугьузва хьи чаз меценат Санкт-Петербургдай хквезвайди я, ам язва чи карчи, чи райондин эгьли Курхуьруьнви Шайдаев Зураб Турабович. Гьавиляй квехъни агалкьунар хьана кӀанзава чаз чи меценатдихъни. Мад, Низамудин стха, гъавурда твадай вуч аватӀа, Заз лугьуз кӀанзава, вири и мярекатар, гьелбетда, Кьасумхуьруьн телевиденидин оператор лентиниз къачуда, абур вири дуьньядиз чукурда, гьабуру чи халкьдин бине тир чи лезги мани, чи лезги руьгь вири дуьньядиз чукурда. Идахъ галаз сад хьиз заз мад сеферда хълагьиз кӀанзава, халкьдин мани вуч ятӀа, вучиз лагьайтӀа гзаф чи манидар гьа и ана ягъалмиш жезва. Халкьдин мани язва са шумуд виш йисара лугьун хьи, фольклордин къайдада сивера сивериз къвезвай автор авачир шейэр. Лугьун хьи, коллективный жуьреда арадал атанвай чӀалар, гьаваяр. ТӀалабда гьа и кӀвалахдиз фикир гун, эгер куьне автордин шей хьана хьайитӀа, гьелбетда, ам жюриди кьабулдач. ТӀалабда мад са ихьтин момент авазва, тайин тахьанвай манияр, лугьузвай гафар, гьабур тайинар хъувун ва и жюридал чал агакьарун. Ахпа мад са ихьтин месэлани фикирдиз хтана, гьелбетда, чна гъалиб хьайибуруз вичин къайда чна идалай вилик лагьанвайвал, вичин премияр гьакӀ авайвал тазва, гузвайди гьа жуьреда премияр. Гьадалай гъейридини чна ана авайди я, конкурсра жезвайди я, чи тамашачийриз бегенмиш хьайи касдиз, гьадаз лугьузва хьи, приз зрительских симпатий лугьузва. Гьа премия гун паталди и конкурс куьтягь хьайидалай кьулухъ, гьелбетда, эфирдиз акъатайдалай кьулухъ, сайтдай килигайдалай кьулухъ чагай, ахпа куьне лугьузва, гьана ракъурзава, чарар ракъурзава, телефонрай зенгер ракъурна лугьузва, чаз и кас бегенмиш я. Гьа, гьакӀ хьайила гьабурун арада, гьабур вуж, низ гзаф сесер атайтӀа, гьам жезва гьа касди приздин, приз зрительский симпатиядин гъалибчи. Гьадалай гъейридини мад ихьтин кьве приз ава. Хьун мумкин я, мумкин масабурни хьун, чун гьабурукай рахайтӀа гьелелиг, вучиз лагьайтӀа Зураб Турабович хкведа, гьадан дустарни хкведа лугьудай ихтилатар ава, мумкин маса номинацийрани чи иштиракчияр къейдун. ТӀалабда гьа кӀвалахни фикирда кьун. Эгер гъавурда кьун тавур са кас, эгер чна инал авур ихтилатдин мад сеферда лугьузва, гъавурда кьун тавур касдиз телефонар квез чизва, зенг ая, чна гуьзетзава куь зенгер, гьавиляй чна ихьтин гъавурда твадай къайдаяр лугьун хъийида квез, куь гъавурда тун хъийида. Гьавиляй чаз кӀанзавайди виридалай, чаз кӀанзавай кӀвалах ва чи мана-метлебни ам я хьи, и конкурс чӀехи дережада аваз кьиле фин, къуй лугьудайвал чи лезги халкьдин мани мадни Шалбуздагъдин кукӀушрал акъатдайвал. Амин, амин. Чухсагъул, Ярагьмед Мирзоевич, на умуд ийизва чи тамашачийриз ван атанвайди, пака са югъ амазма заявкаяр кьабулда, тӀалабда гьерекат авуна, чал вири лазим чарар, цӀарар агакьарун. Виридахъ агалкьунар хьуй. Сагъ хьуй. Сагърай куьн.